Monè! Porca Madonna, maiala! Dio porco maiale! Madonna troia! Tutto a posto? Driver, stop! Come forward! What? Nice and slow. No, no, driver! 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 A little bit more driver. Okay, slow. How is he gonna get down that, dude? Come forward a little bit more. Whoa! Now, passenger! Oh! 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 Damn! Safest place is in the Jeep. What's that? Safest place is in the Jeep. Maybe not. Ay, qué puta. Perfecto. Perfecto. No, I don't think so. Like that. Can you wheel out?
Oh. Hang on, father. You all right? Okay, bro. You got nothing front over here, mate. Ha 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 ha